Кстати, Сайд-Мухьаммад ю. Хачукаев фамилия лелайора оха. Ӏаш Германехь ву. Кхузарчу нахана, кхузахь арабевллачу нахана со вевза, хьалха вай кхузахь «Тептар» бохуш ду хьуна, цхьа интернет-журнал литературный дара-кх ду хьуна, цу тӀехь Маради-Хаби олура-кх со хьалха ду хьуна. И бераш цӀераш ду хьуна, церан и дуьхьал долу элпаш хӀоттийна ду хьуна, цхьа цӀе яра-кх. Хьалха театральный режиссёр вара со, деша дешнера ас ду хьуна, Ленинградский институт театра, музыки, кинематографии ду хьуна, актёрский факультетехь, юха режиссёрский факультет чекх а яьккхина ду хьуна. Иштта ду хьуна, болх бинера вай нохчийн театрехь, театре кукол, кхидерг, кхин министерствехь ду хьуна, иштта ду хьуна, белхаш бинера ас. ТӀаккха тӀамо ду хьуна, яздархо а вина со цхьа, шиъ киншка а яьккхина ас кхузахь ара ду хьуна, «Обретение Родины» бохуш ду хьуна, цхьаъ ю ду хьуна, юха «Рассказы, повести» бохуш, кхин цхьа киншка а ю ду хьуна, цига хилларш, лелларш, дахарехь сайна гинарш ду хьуна, иштта цхьа вовшах а тоьхна ду хьуна, цхьа барам бинера ас. Цу хьокъехь, ну, Ӏалам олу кхара массара а ду хьуна, цхьа чӀогӀа рецензиш язйинчарна дерриг дог ду и хьенех ду хьуна. Ас боху, литература-м яцара и ду хьуна, иштта дагалецамаш бу-кх ду хьуна дӀаязбина. Цига Начхо-Мартанера цхьана хьехархочо, зудчо яздина соьга кехат. Хьенех иштта ду хьуна, киншка кхаьчнера соьга хьан. ТӀаккха цу тӀехь ду хьуна, Ӏалелай бохуш ду хьуна, цхьа дийцар ду-кх ду хьуна. Цхьа тамашийна хӀума ма хилий шена хьенех, цу тӀехь сайна и чӀогӀа хазахетта, ишколе а еана, берашна ду хьуна, хьоьхуш ю ша бераш. И царна йоьшур ю аьлла, хаза-хезча, еша гӀоьртинера ша. И чекхйолуш ду, кхин еша а ца елла, легаш дӀалаьцна ду хьуна, йоьлхуш, и ерриг класс ялхош. Со мел гӀертара ду хьуна, еша ца елла шега ду хьуна, я хаза-хезча аьлла. ТӀаккха цунах чӀогӀа цецъяьлла ша шен накъост ю ишколехь. Цуьнга элира ша, хьажа ду хьуна, Ӏайна а ду хьуна, шега ца еша елла хӀара ду хьуна, дӀа а хоьттина аьлла. Ша хьалон шега аьлла ду хьуна, и киншка дӀа а яхьна, шен классехь ду хьуна, важа вукхо бара боху ду хьуна. Ва, Дела, ма тамашийна хӀума ду и ду хьуна. Шега ма ца еша елла и хаза-хезча ду хьуна. ТӀаккха и хӀун ду аьлла соьга, ас боху, соьга ца язъелла ровно, бах, ас велха а ца велхаш, олуш хаза дацахь ду хьуна. БӀаьргара хиш ца легаш ду хьуна, цхьаьллиг цхьа хӀума цу тӀера язйина иштта. Иштта придумать дина хӀума дац ду хьуна. Иштта вайна юкъахь лелларш хӀумаш ду ду хьуна. Делахь, тӀаьхьара 25 шарахь хаза санна чӀогӀа бала Ӏовша, хаза санна чӀогӀа эрчонаш гина вай халкъана ду хьуна. ТӀаккха оцу эрчонаш юкъахь, оцу баланаш юкъахь ду хьуна, ша и дашо жовхӀарш ду хьуна, теснаш санна, туьха санна ду хьуна, нахера ду хьуна даьлла долу дика хӀумаш, нахера ду хьуна даьлла долу хаза хӀумаш, нахера ду хьуна, наха гайтина долу шайн майралли, хазалли, комаьршалли ду хьуна, даг, тӀаккха и дерриге ду хьуна, ас цу тӀе ду хьуна, и чулацам ду хьуна, цуьнца ду хьуна, бузам гӀиртина со аьлла. Иштта ду хьуна, ас киншкех лаьцна ду хьуна, тӀаккха иштта меттиг ю-кх ду хьуна. Иштта ду хьуна, кхузахь арадовла а дезна, тӀамо ду хьуна, човхийна, дуккхачу нахана юкъахь нисделла, кхузахь цхьа дахар нисдан гӀерташ ду хьуна, оха тхоьцан арадаьхна ду хьуна, берийн сур кхето гӀерташ ду хьуна, царна шаьш муьлш ду, хӀун ду, хьанах бевлла, мича баха безар бу, хӀун хир ду тхо дӀалилхича ду хьуна, иштта ду хьуна, царна и дита гӀерташ, кхузахь къахьоьгуш Ӏаш ду тхо. Уггар коьрта дерг цу хьокъехь, тхуна хеташ дерг кхузахь яздархой бу, Дешца болх бина болу нах бу, хьехархой бу, дуккхар йона, йоккха срез ю вай халкъа, кхуза араяьлларг ду йона, дукха хьолехь. Лакхара ду йона, дешарш чекхдаьхна ду йона, шайн уже балха тӀехь, шайн дахарехь кхиамаш хилла, нахана бовза а бовзуш ду йона, хаза чекхбевлла нах бара кхуза дукха хьататбелла. Уьш массо а кхузахь хаза лор верг лор волуш, пхьар верг пхьар волуш ду йона, дӀа а нисбелла. Кху Европе къаьмнаш юкъахь шайн лерам болуш, шайн цӀе а йолуш ду йона, дӀанисбелла Ӏаш бу. Иштта ду йона нисделла. Амма и коьрта лазам тхуна хаза нехан санна чӀогӀа ду йона новкъа дерг, тхуна чӀогӀа хаза нехан санна чӀогӀа ду йона коьртачохь уггар ду йона цхьа лазам хила лаьтташ верг хӀун ду хьуна аьлча, и бод биъча ца бовлу-кх олура-кх вай дайша а ду йона. Иза хӀокху тӀаьхье кхиорна оцу тӀаьхье ду йона, тхайх тера хила мукъане ду йона, цхьа жимма а ду йона, гӀуллакх хир дацара теша цу тӀехь ду йона, болуш болу, боцуш болу кхиамаш ду йона, иза а ду йона, цу тӀе коьрта вай хьажар нисдан луур дара-кх суна. Вайна массарна лаьа, я тӀаьхьа тӀебогӀуш берш ду йона, я вайх тера хилла а ду йона, я дайх тера хилла, я дедайх тера хилла а ду йона, царех ду йона, нохчий хуьлийла, уьш нохчий бисийла а ду йона. Нохчий хила, нохчий ду йона, уьш бисийла а ду йона, коьрта гӀирс, цул лакхара боцуша и мотт бу. Оцу маттаца дерг ду йона, хаза нехан санна чӀогӀа ду йона, тахана Ӏоттаделла ду тхох ду йона. Уьш чуьра ара ма бевлли, кхин метта юкъаметте кхочуш ду йона, французский белахь, немецкий белахь, немцойн ингализ мотт белахь. Кхузара Ӏаш болу берашна хӀоранна биъ мотт, пхи мотт хаьа. ХӀинца Голландехь Ӏаш волчун ду йона, английский, голландский, гӀазкхий, нохчий, кхин а ду йона, цига гонда Ӏаш болу, хӀинца Бельгехь ду йона, шайн ду йона, ши-кхо мотт бу церан, кхин тӀе волу ду йона, Ӏамош дерг английский бу, нохчий бу, гӀазкхий бу ду йона, ялх мотт ду йона, дӀакхочуш меттиг ю ду йона. ТӀаккха тхан диснарг ду йона, кхузахь болчеран, кхуза цхьа жимма шен даймахках ду йона, шен къомах дог лозучун диснарг хӀун ду? И син кхача олу-кх вай цунах ду йона. И шен даймохк биц ца барий ду йона, цигахь болуш болу йиша-вашина ду йона, гӀо-накъосталла эша, гӀо-накъосталла дан хьажарий, цигахь долчун гутта иштта цхьа сема хиларий, иштта легадиллина Ӏаш ву-кх массо а ду йона, цӀе, цӀе, цӀе. Уггар тхан коьрта дерг вижча а, гӀаьттича а ду йона, коьрта чуьра дӀа ца долуш дерг ду йона, и цӀера цӀа ду-кх ду йона, и доьхна делахь, и тадеш делахь ду йона, и ду ду йона. ТӀаккха даг чохь ду йона, шен йиша, шен ваша, шен ду йона, бисина болу гергара нах ду йона, уьш безар, иза ду даг чохь, кхин хӀума а дац. Кхузахь дашон дан цунна гӀаланехь и Ӏехавелла Ӏаш шен цунах ду йона цхьа хӀума диний Ӏаш, суна гина-м бац кхузахь. ТӀаккха и син кхача хӀотта гӀерташ къахьоьгуш ду кхуза. Вай къам ма хӀинца тхо кхузахь эзар къаьмнашца аьрра вай ду йона, гӀошах детталуш ду тхо. Кхузахь боцуш, кхузахь доцуш къам дац. ХӀара дерриг дуьне нисдийр ду, къаьмнаш ду кхузахь. Японцаш, Гватемалера, индийцы, пакистанцы, Ӏаьржа къам, къай къам, цӀе къам, да а доцуш къам дац. ХӀо-хӀо олий, бӀаьргаш лепа а болалой ду йона. О, нохчи ву, нохчи. Шу бакъ а нохчи дуй шу? Муха хуьлу и нохчи бохуш? Иштта гу цецбуьйлуш хуьлу иштта ду йона. ТӀаккха, я Рабби Дела, тхох оцу тайпана ду йона, оха дерриг ду йона, дуьненан къаьмнаш ду йона, масал динарг хӀун ду теша аьлла, ойла йо. Хьо ойла ян волавелча, хьуьйзина оцу матта тӀе кхочу хьо. Хьан нанас бийцина болу мотт. Хьо оцунна тӀе кхочу, хьо цунна тӀе ца кхача йиш яц. ТӀаккха ду йона, оцо хьуна ненан маттахь, Дала а дой, цхьа дийцар дала до. Масала, хуьлу Тайми Бийболат жима волуш, 8 шо, 7 шо, цуьнан хан йолуш дуй хьуна, шайн цӀера хьели дажош, иштта дуй хьуна, цхьа кхо-биъ етт шайн бажо дуй хьуна, бай тӀе ваьлча, иштта араваьккхина цигахь хьийзаш, иштта новкъа йогӀуш дуй хьуна, мохь бетташ, елха а йолхуш, йоӀ гина-кх цунна. Жима зуда. Вай, хьо ма тамашийна хӀума ду аьлла. ТӀехьаьдда-кх и жима кӀант дуй хьуна цунна. Вай, сан йиша, хьуна хӀун хилла? Хьо хьан чу хина? Хьо ма йоьлху, ма чӀогӀа дакъаза яьлла йоьлхуш хьо. Хьадийцахьа аьлла. Иштта цуьнан коьрта тӀе куьг диллина дуй хьуна, шен бӀаьрхиш дӀа а даьхна. ХӀумма дац иза-м дуй хьуна, ша иштта дӀайоьлхуш сайн цхьа, кийра цхьа, дагара цхьа. Дагадеа. ХӀунда тӀаьхьара ца волуш дуй хьуна. Дийцахьара хьайн, Делан дуьхьа дийца шега аьлла. ЧӀогӀа дехна боху дуй хьуна, жима Тайми Бийболат. ТӀаккха дуй хьуна, оцу бӀаьрга охьа легаш долу хиш дуй хьуна, юккъе гӀолла, елар кхеташ дуй хьуна, элира боху йоӀ дуй хьуна. Дера ду, дерриг дуй хьуна, нана ца хилар. Нана сан елхьара дуй хьуна, иштта хир дацара аьлла, гуттар а юха а йилхина боху дуй хьуна. Ой, сола хьан дуй хьуна, хӀун дан дезаш дара хьуна, нанас, хӀун хилла хьадийца аьлла. Иштта мера цӀа еана яра ша, ой, ден цӀа еана яра ша дуй хьуна, маре яхана дукха хан яцара. ТӀаккха ден цӀа а яхана, юхайогӀуш, зудчо хӀинца вай Ӏедал ма ду дуй хьуна, етт ло, юха дӀабига дуй хьуна. ТӀаккха тхан дестичо суна, тхан дега и етт бала а ца балийти, цунна дуй хьуна, оцу марцахошна хьалха юьхьӀаьржа, муха хьожуьйту теша церан юьхь дуьхьал бохуш, иштта дуй хьуна, иштта сайн дуй хьуна, гӀайгӀа еш яхара ша-м элира боху оцу йоӀа. Вай, ела ма яла хьо, элира боху Тайми Бийболата. Хаза хьожур ю-кх, ела-ела хьожур ю-кх хьайн марцахошна юьхь дуьхьал дуй хьуна. Иза бен дарий аьлла, дӀахьаьдда и дуй хьуна, шайн бара уггар тоьлла етт дуй хьуна, корта муш тесна, и балош дуй хьуна, хьакхеча бу. ХӀа, дӀалацал хӀара муш. Дера хьожур ю хьо дуй хьуна, хазахетар хаза дуй хьуна, ела а ела, екхийла дуй хьуна, тӀаккха дуй хьуна, сара хьа а этта, чу аьлла, тоьхна ас атта. Хьан дӀаяьлла дӀайо, гӀоза лелабойла хьайн аьлла дуй хьуна, дӀаван. Иштта долу дийцар. Ненан маттахь и дийца а дийцина, кегий бераш, эцеран кийра аша и дожийча, муха кхуьур вац цунах Тайми Бийболат? Муха кхуьур вац цунах турпал кийрахь дог долуш нохчийн кӀант? Масала, Тайми Бийболатах дуьйцура вай юха, буьйсанна къовлаелла Ӏаьржа, буьйсанна гӀазкхи гӀопе кхечира боху дуй хьуна цхьа кхо-виъ дуй хьуна берий. ГӀо шайн герзаш букъ аьлла дуй хьуна, гӀарч аьлла дуй хьуна, кӀентий дуй хьуна, говран шен дойшкара биса а бисина дуй хьуна, дар, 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 дар аьлла дуй хьуна, гӀопа дуй хьуна, ковх дуй хьуна, тӀулг туьйхира боху. Мила ву цигахь аьлла, оьрсийн салтий дуй хьуна, мохь тоьхча, нохчий бу баьхкинарш дуй хьуна, хьабелла, ков хьаделла аьлла. Ков хьа а диллина, инарла веза тхуна, элира боху. Катоьхна инарли дӀа а аьлла, йош чу бигина, чӀогӀа, чӀогӀа дуй хьуна, гӀуллакх ду шайн инарлица аьлла, тӀаккха эпсарш шайн дуй хьуна гулбелла, йоккха шахьар чу бигина уьш. Шена тӀехьа лаьтташ дуй хьуна, лакхарчу даржехь эпсарш а болуша, юккъе ваьржина охьахиъна инарла а волуш дуй хьуна, къамел долийна кхара. Иштта шу лаа лелий, шу тара лелий дуй хьуна, нохчий. Тхо лаа лела, тара лела. Иштта дуй хьуна, ахьа халкъана хьалха дуй хьуна, дош делла бохуш хезнера тхуна. И хьоьга хатта даьхкина тхо дуй хьуна, бакъала дуй аьлла. Вай хӀун дош деллера ша? Ахьа дуй хьуна, Тайми Бийболат корта хьайна хьабеъча дуй хьуна, хӀара эскарш теркал дехьа а даьхна дуй хьуна, хӀара бӀо царна а еш, хьо дӀагӀур ву аьлла дуй хьуна, кхуза тхоьца кхин тӀемаш а ца беш аьлла. Со цуьнга а хилла, иштта шен цӀехьа лаьтташ болу дуй хьуна, эпсарш дуй хьуна, куьйгашарца билгал а баьккхина, элира боху инарлас. ХӀара лаьтташ болу дуй хьуна паччахь дуй хьуна, гӀоьнчий, эпсарш хьалха. Ас юха а дарий до? Айса и алар, и кхочушдан дуй хьуна, сан дог-ойла хилар, ас и кхочушдар, Ӏеметти тайме бен болу корта хьа ма беаччахьана, тхо дӀагӀур ду-кх. Делахь, элира боху цунна хьалхара, ара а ваьлла, коьртах башлыкъ кхаччина, дӀакъовлавелла стаг юкъа а ваьлла дуй хьуна, и хьайн дош кхочушде аьлла шен коьртара башлыкъ дуй хьуна, хьаяста волавелира боху, хӀара боху хьуна, тайме бен болу корта. Тахана шуна ма-гарра дуй хьуна, эскарш шаьш лаьттинчуьнгахь лаьтташ ду. И ара а ца даьхна, цхьа а арадаха дагахь а дац. Амма Нохчийчохь кӀентий хилла, шайн даймахкана дуй хьуна, корта, са, дог, и дерриг а кхоор доцуш дуй хьуна, дӀалур долуш. Веза-воккхачу Дела, Апти Бийсултановс шен дуй хьуна, доӀа бохуш дуй хьуна, оцу поэми юкъахь ма-аллара, хьайн везан Дела, воккхачу Дела, хьайн сийлахь воккхачу Дела, тахана дуй хьуна, тхан хӀун хаддай, тхо дайий, къонахий, нохчийн къонахий, хӀума хадде ахь, везан Дела. И хӀума ца хилла, беркат ло ахь тхуна, везан Дела. Сайн дуй хьуна соьга хезначаьрга, массаьрга а сан ала хӀара чекхволуш, дош дара сан. ХӀай нах, кӀезиг зама ю вай дуьнен чохь йоккхуш ерг. ХӀораммо дуй хьуна, дӀавахча дуй хьуна, ахь хӀун лелийра аьлла, Далла хьалха жоп дала а деза. Вай тахана Дала вай къаьстина дуйла, вай хаза къам дуйла, вай къонахий къам дуйла, хӀокху дерриг дуьне цецдоккхуш дӀа а гайтинера. Вай йижарий, вай вежарий, вайн оьшуш дерг хӀокху дуьнен чохь доккха хӀума дац шуна. Дуьххьал дӀа. Цхьаьна вай хилчахьана, вай вовшийн дезаш хилчахьана, вай вовшийн ларам болуш хилчахьана, хӀуъа вайна юкъахь хиллехь, вайна луьста а хуур ду шуна, вайна чекхдаккха а хуур ду шуна. Иза вай барто, вайна луъучу кепара вай къоман хиндерг дуй хьуна, дӀахӀотто хуур ду шуна. Вовшийн хилий вай, вовшийн дезий вай, вовшийн доцуш, и ма лаьий вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. Веза-воккхачу Дела, оцу новкъахь хӀора баьккхина ког, аьлла долу дош Далла дӀахозийла. Марша Ӏойла шу, сан вежарий.